Istoryahan ta, programa nga magahatag sa mo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalaguan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpabati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan.
kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kabay kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, lalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippines Standard Time alas 7:38 sa gabi. For a gift, I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving, it's never enough. I took that girl on a trip, 'cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But Hey! Grabe energy Wala agad. parang hype na hype ka. Energy agad! Ganon. Pero karon lutoy ka na. Matakbo! Musta ka walang ganawon sa Luzon, Visayas, kag Mindanao? Kamusta mga kalagad namon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz? Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga probinsyanan, probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Faras, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Kinala mo na naman, di ko na naman matupuan ng energy. Anyway, nagkatabi mo kita sumayong gabi sa mga langga naton nga nakatutok man sa ating Facebook live streaming. Inaagi sa ating official Facebook page. Sa tanan nga mga kaalagad naman all over the world, all over the Philippines, And all over all over Capiz and everywhere out there, you know. Go, go, go. Malipatan ka, go. Over intergalactic universe. Over intergalactic universe, wherever you are. Ayun, Wherever gabi. you go. Ayun, Andito gabi. kami para sa inyo. Agit siya. Mariakot pa more. Grabe. Wala pag i-scripted. Okay. Sige. Sige plastaran ta ni mga langga, no? Inyo ang tagay amo ng sumsuman. Kami bahala mga kaalaga no sa inyo gabi. Yes. Na may halo nga mainit-init ug malamig-lamig. Mainit-init para sa mga mga wala kwarta, no. Malamig-lamig naman para sa Feel na mo. Ato rin akong ganinita naman. Grabe na pamalas ko.
Nakusan o lang, no? Wala mo na experience ni Dugay nga tinion. Tapos gulpi na lang ang bisan na. Nagligad, 15. So, 22 na. Katapusan na, Ay. Gulpi mo na gini. Ay. Kaon na namara. O naman na ginabatsyag mo, no? Sa mga kalagad naton, o naman na ginahimo niya subong, din nyo kami diri sa aton nga pagpangalagad sa gihapon sa emergency broadcast sa 88.1 Kader FM. Pinagi sa pagdumalan sa Capisars Diocesan Social Action Center. At sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalya, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Uyago, kagaton partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mangikaupod nyo naman. Told me stop play all the games. Diri sa kahanginan. And then DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape. DJ Yummy. Yeah. Oy, gumagana siya. Fairness, nabuhay pala Ano? siya. Kala natin, wala na yan. Diba? Yung minsan, nakala mo wala nang silbi. Yung pala bang magsisave sa iyo. Kaya gininaw ng DJ nga kasi nga niya sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa, Gindihon, para sa tanan. Baka man, o kantigulan. Sining malinong kag malamig nga kagabihon. Ay, matapos ka na. Kay Nayan. Dan ka mo namon, mga langga. May problema ka. Istoryan ta mo langga. Dali na! Istoryanta! Tama. Yun, try ko malang. Palarag ganun. Sige. Exercise sa mga. Nga, Hala, diba? ganun, ilo! Exercise at di mga langgan. Pero, subong nga gabi, isa na naman ka edisyon sa Istoryanta, ang aton pagasaluhan. Wow, saluhan. Yeah, magsasalo-salo tayo dito. Magpipiling-pilingan tayong kumakain. Isa wala ka sura. No, importante. Wala sura. Padayon kita gihapon mga nangga. Importante may ikuan lang, no, may tawag sini, may dukot or may bahaw. Makasustener ginamo. Katawag sining sining gabi. Oo, Katawag sina. makasalbar sa Oh, iyo. nine! Makasalbar lang para sa mga gabi. Oo. Problema ko nang galing nato naman ang buwas. Oo. Basta mo Japon. Okay. Actually, manami gid no sa mga kalagad nato, especially sa mga nabuligan na sa mga nagligad pa mga projects ba. Kung may mga nagitanom kit dara sa aton nga palibot, especially kung ara gyapon ang busog ta. Hindi pa gyapon na gutom ang busog, kung bastante nga ulatanon sa ugsaran. Ang aton dira makuha ang mga kararuton balahaw. Dako gid nga bulig sa aton nga pag-adlaw-adlaw nga pagkaon ni no, pagkaon sa aton pamilya. O bisan ka isa gani no, bisan ginakuha pa sang piyak balay. At least maka-share kita bala, makapaambit kita mga kaalagan. So importante gid katama no, especially subong nga tion ang pagpananom. Hindi lang dapat hindi lang dapat mga tawag siniya, mga ornamental plants. Dapat mga mga vegetables. Mga vegetables. Vegetables. Ano pa? Mga prutas. Yes. Okay, makatanom ka subong boss, may bunga. Instant. Agad-agad, grabe. Magic yun, no? Hindi, basta maganin nila. Pag naging tanom ka kuno, may anihon ka gin. Sumina. Actually, amo ng motto sa mga piyak balay nato. Hindi lang naging tanom, kita may anihon. Share lang. No? Kung sila man to may ara sing bunga-bunga, pwede man naton to mapangayo, di ba? Pwede man sila ka-share sa aton. Share lang mga langga. Like mo! Share mo! Yeah!
7:46 mga langga diri sa aton nga pagpangalagad. Ano naman bala aton nga pag-istoryahan? Kag sino naman bala mangin papalaron lahaw. Sino Yes. bala ang makakuha na naman sa atong mga ginatos ng mga babae. Oo, ginatos na di mga langga. Hindi na no? nilibo yan. Hindi na diyan nilibo, hindi minili yung ginatos na diyan. At least, diba, ginatos. Oo. Hindi mo naman yung isa kalibo ko lang ginatos. Anyway, masadya na naman natin nga topic sa mga gabi. O kanaton nga, Istorya Pamakat of the Night. Yes, gani akata na mga langga, yung mga kakilala, himata kagabyanan, no? Kag mag-join na kay Yes. kung mag-comment lang kamo or mag-share sang inyong mga istorya sabat. Diri sa aton nga pagpangalagad, sigurado may chance na kamo magdaog sa nga limpak-limpak. Papremyo mga kalagad. Limpak-limpak na namon. Nakapak ng utay, nakapak ng kandila. groceries, may kandila kami din. Ano na? Asin. Asin. Nag-community pantry. Oo. Diba? May nugatag na kami din. Oo. May isa kami tukan nga, sibuyas. Joke lang. Anyway, ang aton nga istorya, Pamakot of the Night. Ako nang mas masakit nga pamangkot, mga kalagay. Wala naman kita sa mas masakit. Sino ka sa kabuhi ko? Agoy. O kung ano man niya ang labot mo. Aba. Grabe siya, oh. Grabe, sino na naman nakapanumdom sine? Ay, Mara. Okay, sino ka sa kabuhi ko? O Wala kung naman yung ano labot labot mo? Malagay dapat ang tono para feel. Oo. Sino ka sa kabuhi ko? Ano man yung labot mo? Ito pa yes man. Diba? Sino ka? Anak mo ko! Si mama mo ngayon. Pamangkot. Anak mo ko! Mapo lang ni Ma! Nagaigot sa to. Wala si tinapay. Ang ginakunit mo kunara sa guwasan simbahan. Kaya mabakal sinang ano na gani. Ng color-color bala. Oo. Na daw nips. Hindi galing pa na sa buro. Sabi ko ito yung mga lips mo. Okay. Basta malanggan, no? I-share ninyo sa Amon diri sa istoryahan tang inyong mga sabat at ang istorya Pamangkot of the Night. Piragi sa pag-comment, pag-text o kung pagtawag. Sa comment ninyo or pag-text, isa ka lucky number ang pwede ninyo mapili. From 1 to 20 lang ta, ha? Kasi naman Kaga magsulubra. kung magtawag man tinyo. Duwa ka lucky numbers, eh. Na-miss man namon. Na-miss man kami. Daw wala man. Yay! Laka. Nalipat na ko kung anong mga ginapindot. So, Sige. Yay! Okay. So, saliwat Nabag mga ko. langga. Join na mga langga para sa sa chance kapag daog sa mga exciting prizes. Yes, ha? Nga preparar namon para sa inyo. Before that, magkikita dali sa mga langga naton sa aton nga Facebook live streaming nga naghulat sa aton mga panamyaw. Mayong gabi kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Magandang gabi po sa inyong lahat. Wow, Tagalog ito, ha? Tagalog, Si Mama Kamay Cardinal. Magandang gabi din po sa iyo, Ma'am Lorna, sa mga nasa nakupan mo dyan. Kamusta? Alagad real, kag alagad may. Okay lang nga. Okay Okay lang. lang tana dyan. Ito, ano pa? Alive and kicking. Staying alive. strong. Staying strong and staying alive. Okay. Anong lang. Oy, si DJ Yami and DJ Pretty. Hello from Ma'am Jing Calmeren Pelaez. Hi, Ma'am Jing! Grabe, the best. The best nga Ay, provincial. gwapa-gwapa ni Ma'am Jing nagligahan. The best nga provincial disaster reduction Akong buhok management lang tawa mo. officer. Thank you so much, ma'am, no? Ari lang kami di, ma'am, basta may may tinapay dyan, ma'am. May pa-Jollibee ka Tinapay, dyan, diba? ma'am. Jollibee Diba? or pa-McDo, na? Sige na mo pa-text. Nga may mag-ahog, silent ko na yung cellphone. Sige, salamat gid sa liwat kay Ma'am Jean Calmeren Pelaez. Kag sa mga aton mga kaupdanan dyan, no? Sa PDRMO, kag sa CERT, kag sa Capiz Emergency Response Team, ang mga mahugod, maaluwan, mapinananggaon, kag... Mainalagaon. Oo. Masin
nulundon. Charot. Mas Tara na lang. doon. Salamat gid sa inyo. Kag sa aton nga mga kalagad nga ara dira sa no, nagabantay sa borders sa Oy. tanan nga mga dulunan diri sa Oo. probinsya San Capiz, no. Wish your safety. And wish? I don't know. Anong awish? We wish. Oh, Mongolier. okay. And of course, stay safe and healthy. Madagon-dagon lang kami dagon-dagon pag Nagdagan, hi! Mayang gabi kay Sir Hernan Solano Claveria. DJ, hi, Guroy na yan. sige. Hi! Hello, Sir Hernan. Salamat, Gid. Sa kay Sir J. Mar Abonyawan na yun. Sa hello, mga DJ. Hello! Hello, mga... Hello, mga J. Mar. Salamat, Gid, no, sa pagtutok diri sa aton nga pala itong tulong. Hey, good evening from John Kevin. Wow, Ay! Na-miss mo kami, be. Of course. Good Iba, evening. iba basta taga-UP. Mask ko. Ay, communication arts. Diba? Communication arts. Oo, communication or mask Sure ko. ka? Basta communication, di ba, be? Ang records mo. Communication, major in journalism. Oo, angan-angan na plat uno na naman isa. Iba. Okay. Padayon lang yaga, no? Kami bahala magtamyaw sa iyo. Kay Ma'am Orphelina Bing Silvestre Capuso, kay Nanay Bing sa may Hi, Nanay Bing! Banwait Dumaraw. Oo. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. God bless and halong kamo. Oh, thank you so Wow. much kay Nanay Bing. Salamat, Halong gid, kamay. ma'am. Oo, cute ni ma'am, no? Alay naman ko ng cake permi. Kumakalantaw siya lang. Salamat gid, ma'am Bing. Kay Maria Rica May Pablo, mayong gabi. Kay Chichay, hi! Ay, do. Chichay! Hi, Chichay! do. Chichay! Ay, sinang Chichi! Oo. Sinang Chichi! Kay Chichay, parang Wentog na, yan National High School, oh. Ay, sinang Chichi. Best friends ang ako yung magula. Thank you so much, Chichi. ng Chichi. Ano ang atin dyan? Ako ni Hadang, ko lang kantuan. Amo na. Padabada mo na kasi sinin mo lagi na kantuan mo. Uy, sa tanan ko na nga, nangin nga hata ko, wala pagid ko may nakantuan. May ara na. Kay Sila, Lance pags bunyag ni Lance. Pagbunyag. Huway ko ka. Away ka. Birthday. Yun lang. Uy, binigay ko na Importante may birthday kay regalo. Lance. Nagligad. Ah. Kay Sige, Neil Peterson? Patterson. Black. San All Patterson. Neil Amerikano. How are you, Joe? Hi, DJ Yummy, DJ Pretty. Oh, My. Thank you, Mana. Alright, thank you so much sa inyo tanan-tanan. And sa liwat, mga kalagad, kung gusto nyo magdaog sang secret on surprising prizes, may cash prize, may load, kag may grocery, magsabat lang sa aton istorya, pamangkot of the night. Ano ko nung mas masakit nga pamangkot, mga kalagay. Sino ka sa kabuhi ko? Ano man yung labot mo? Grabe po na ba na emotions, I like Drama it. lang. Okay. Drama kaya ba lang? So, pili lang ako mga kalagad kung ano ang mas masakit para sa inyo. And, pwede git mapalabot yung mga sabat sa aton nga comment section o kung pwede man mag-text o magtawag sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Sa liwat, 0907-621-6650. Ha! I'm watching My and DJ Yummy kanami bala nga tandem ho. Ihado ya bala ninay. Hado! Oh, galing no? Sino ito nga puya ko namin? Joke lang. Si baby boy, gali. Kita mo gid lang. Pero edad mo. Pero nagkanto si mama, bay ka. Proxy man ako. O, birthday ko na taguro. Pero sa ano ang birthday? Sa ano? Pilang minimo. Pilang minimo. Ano mga requirements? Gali. Pag mag-Christmas ko naman, may requirements. Kailangan na nakapa-swab test. Pinaka-importante na ka swab test. Ay, Diyos ko. Yung pang-mortal. Hello, man.
Anyway, thank you so much, Ma'am Chichay. Si Ma'am Maren, de la tabo Cruz mga- Baet. May Ang classmate ko sa Batangas, si Ma'am Maren. Ay, registered social worker na. Hello, Okay Ma'am ka na. Maren. Tagalog. Oo. Ay, hindi. Magbatangganyo ka doon. Ay, hala eh! Ma'am Maren, good luck po sa defense proposal. Ano tawag dito? Proposal defense ninyo bukas sa inyong Ay, Connor good luck, Randy. ma'am. Kaya mo yan eh. Alay, hindi ko marunong, oy. Hala eh! Alay, ilang Tari ka alam. na nga eh! Alay, ilang alam na itong sabihin, ma'am. Pero good luck, ma'am. At tulungan mo kami, ma'am. Nangingi ng tulong. Tulog. Kasi wala pang registered social action worker dito sa amin. Oy, hi daw, DJ Yami. Hello, ma'am. Ano pwede ba padala sa amin dito? Ano po may tutulong? Ano pang matutulong niyo? Sige, thank you so much, Ma'am Maren. And of course, sakay. Basa mo pa dyan. Ma'am Angie, si Doro Fuentes. Sir. Sir. Hindi ko gani Hindi mo mabasa. makita. Sir RJ Sidoro Fuentes. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty Hambalya. Alright, thank you so much, Gid. Again, sa mga gusto magdaog sa surprising prizes, magsabat lang sa aton nga storya pamakot of the night nga Ano ko noong mas masakit? anong mas masakit ka pamangko? Sino ka sa kabuhi ko? O kon, ano man niya ang labot mo? Kag nga man. I-comment lang sa comment section sa Facebook Live or i-text or magtawag ka ron sa aton nga hotline number 0907621650. sa liwat. 0907621650. Good evening sa inyo nga duha. Oy, good evening man sa imo nga isa. Mark Hill, Gallardo Marcelino. Boy, kamusta boy? Tweet ka ma boy. Salamat kida. Anyway, oras na 7:58. For the meantime, hatag kita nay sa isa ka ambahanon sa inyong mga kalagi ka. Pwede man ka maka-request by the way, no? Sa inyong mga favorite songs or dance na play natin diri sa aton nga pagpangalagad. Oras natin sa liwat 7:58. Stand by sa aton nga first song for tonight nga may titulo Sigurado by Bel Mariano. Hindi ko maintindihan ano bang gagawin sa nararamdaman. Minsan kahit ang labo mo, nahuhulog pa rin ang puso ko sa'yo. Ano bang sagot sa katanungan?
Kahit na magtago, hindi tatakbo. Pagkat alam kong hahanapin ka ng puso ko. Kahit na magtampo, hindi lalayo. Wala nang siguro. Kahit na magtago, hindi tatakbo. Pagkat alam kong hahanapin ka ng puso ko. Kahit na magtampo, hindi lalayo. Wala nang siguro, sigurado ako. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Orasyo Emperata, agud amligan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may nuklugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagdala pagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, nga tulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga una kag lawas, kabakod sa ila kinsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tung mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga kinakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kag kahanuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Hindi maon ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras sa 88.1 Kader FM Philippines Standard Time, alas 8:06.
for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Ano? Anong ginislan mo? Hoy! Ayoko. Maging backstage name. Ga. DJ. Why shoot? But we come. Ay, pesting yawa. Adimonyo ka. Balik ko rin mga kalaga sa aton nga pala tuntunan. Istorya anta sa giyapan ng DJ. Wasuga. Wala na tamis. Upload na ganun. Mas ma-upload pa. Sa inyong naging timpla. DJ, Wasuga. This is DJ Pretty. Hoy! Wasuga. Happy ka man, Jen. Ako na mo na makatulog sa'yo sa umayo. Okay lang. Okay, ano ko naman sakit na naman ako sa tawa. Sige, Oh, sige. sige. Bano na taga na yan? Naka-live na tagal eh. Guys, sa meeting kita. We can work this like a 9. Okay, magabasa kita sa inyong mga sabat sa ating istorya pamangkot of the night. Of Okay, course, okay. no? Kung may sabat kayo man kamo, kung wala man, okay lang ha. Bato naman naman siya. Agoy. Anyway, first, dali nga nagsabat. Si... Bawa mo pala bababa na lang ito si mga sabat, guys. Yan, oo. Di na to. Si kay Sir Neil Blanco Flor, Amalia, para sa akon, sin o ka sa kabuhi ko. Ang pinakamasakit nga pamangkot, labi na gid kung ang amuining nga tinaga, magikan sa isa ka ginakabig mo nga importante sa imo kabuhi. Kaya ang ano man yang labot mo, normal na lang na nga ekspresyon sa ang kadamuan subong. Ha. Eh. Happy pa siya. Oh, happy? Pasino ka sa kabuhi niya? Namamangkot na naguro siya. Sino ako? Ano yung sabat? Sir Neil? Ay mga lucky numbers, sir. No, paki-comment lang sa comment section para at least, no? Malay na turn. Ikaw man niya mangin lucky winner for tonight. Or isa sa mga lucky winners nato. Okay, pa-shout out kay Langga ako, Papa Bruce, kag sa tatlo ko nga baby, kay Kirsten Bengkay, kay Princess Kai. Kag pa-play sang song nga I Wanna Grow Old With You. Salamat. Wow, bagay Di din, pwede, ah. dapat may sabatan eh. Wanna make you smile wherever you're sad. Carry me alone. Ano ko, no? Naglaing ka ma'am, no? Nagaling ka pi radyo. Carry me alone. Sige, thank you so much, Ma'am Lorna Francisco Valencia, kay Papa Bruce. Oy, Papa Bruce, Dira sa ay. Barangay Talon. Dumaraw ka. Nagaling naman. Nagaling giling Talon. Dira sa Barangay Talon, Syudad Sang Roja. Ay, wala sa kanto to ba? Okay, good evening, Noiril and Nang Mai. Mas masakit ang ipamangkot niya, Simo, kung ano ka sa kabuhi niya. Masakit pamatian, kag masakit gid na iya sa dughan. Aba? Kay siya, special nga tawa sa kabuhi mo. Pero nga man siya, ginapamangkot niya pa kung ano ka sa kabuhi niya. Malay ko yun. Ano man ipamangkot mo? Ako siya nahabot ko. Tagaan mo pa sa kayong problema. Hindi, oo, tama man. Anyway, minang sabat ni Texter 4434. Kagang lucky number daw niya is number 7. 7. Alright. Okay, Thank you so meron much, pa. 4434. Okay, DJ Yummy and DJ Pretty, maayong gabi sa inyo tanan. Para sa akon, mas masakit ang pamangkuton ako kung ano man ang labot mo. Aba? Kay bisan sobra nakakabala ka mo si iya, pero wala gid niya nabatyagan. Oh. Wala gid niya nabatyagan, importansya, bali wala lang tanan sa iya. Agay. Samantalang ang pamangkot sino ka sa kabuhi ko, basi may amnesia lang siya. Nalipat lang siya. Ay, nabalik siya. Basi may amnesia lang siya. My lucky number is number 9. Sino na siya? Si Ma'am Texter? Jonah ni Guro. Jonah? Oo, Jonah. Thank you, Gid. Si Texter 990. Number 9 siya, no?
Okay, sige, thanks so much. Ay, matuod man, no? Okay. Paning na doon. Kasi tuod may amnesia lang gid man Oo, siya. nalipat-lipat lang siya bala, no? Because, ito gani. Okay. Kamusta yung puyo? Kasi mama mo ganyan. Tinampuyong takanyan. Pagkot si mama mo, sino ka? Tagali, ha? Sino ko, ha? Ako malang magaboy sa mga bayo mo sa gwa. Ama, ikaw gali. Hindi. Kinaboy na ni mama mo. Anyway, thank you so much, kid. No? Sa aton nga texter. Good evening, mga ats and kuys watching here at Sigma. Hello, John alaga John Ray. Ray. Kamusta dyan? Bago na nga ni. Magapatamis. Sa inyo mga ma-upload. John Ray, bago na yung script mo. Agoy. Okay. Sige, thank you so much, Gid, no? Sa kaya lagad John Ray. Ari pa, Gid, no? May dumahaba pa-essay man. naman si Ma'am Wendy. Okay. Sige, kaya mo dyan basta. Good evening. For me, ang mas masakit nga pamangkot ang ano ka sa kabuhi ko. Dira pa lang, gina-question na ang value mo sa kabuhi niya. Which is makahuluya kay abi mo. Part ka sa kabuhi niya. Apang hindi gali. Ging papati mo self mo nga importante ka for him or her gali hindi. Ay, number 5. Grabe man nga hugot. Oy, Wendy, sino ni? Hindi ka usually nakakabati sang sino ka sa kabuhi ko, hay. Di ba sa mga friends mo? Ako galing friend mo, ano pamati sa mo sa time when nag-break mo sa ex Ako mo. lang nagali, Sige, thank you so much, Wendy. Rin si Ma'am Lauren, may sabat. Siguro, ang mas masakit para sa akon nga mga tinaga nga ano, yalabot mo. May time nga naluoy, ko sa kalapit balay ko. Tiyan mo tana mo. Kaya daw ginatunto na sang banan niya, tinag-advise ko sa iya kung anong maayo. Ang balya, ano man yung labot mo. Sakit apo ko, yun na lang ko. Di ba? Ay. Masasakit, di ba ko kayo sa wala. ina Harap ba ng nang- balan ka, ano man siya labot mo. Out of good, ano tani, Oo. good in good faith, tani mo pag ano As man. in. Diba? Sinabot Kabulig mo. man lang tayo. Ang bata si Ma'am Lord. Kabulig man lang ko, Ako lang niyo sa Lord na, kaya lapit balay mo, tagpo ko tayo ng refrigerator. Baklan ka madagan mong gamit. Ay. Hindi na lang. Ay, sige lang, mama. Importante nag-ano ka, nag-lend your helping hand. Oo, di ba? Pero usually, dabi minagid man kita. Pag feeling nato na agrabyado ato. No po, bisang kalapit balay lang nato. Hindi magigit ka ng family nato or friend. Mag-offer kita ng help. Offer sang help, arte-arte. Kamara din may nagsabat. Ano? Dulom, wasuga. Oh. Tawag-tawagin siya sa imo, ano. Thank you so much, Sir Mark Hill Gallardo Marcelino. Next. Pagkita palaba-laba na lang Ikaw. Alin kay RG Isidoro Fuentes. Para sa akon lang, ang pinakasakit nga pamangkot, ano man niya ang labot mo. Mabatian mo ini sa tawo nga nag-agi sa kabuhi mo kung sa lipot nga pulong char sa kay ex mo. Masakit man pamatian kay palangga mo pa sa pero kinahanglan mo batunon ang tanan kay wala ka na lugar sa kabuhi niya. Arjin, ano na? Ay, siyo kay ka lang. Di matured. Galingon mo, G. Kaya mo na, G. Gusto mo advice, no? Ari si DJ Pretty. Hindi pwede si Washuga. Message lang siya. Yung ngalan sa Facebook, Charmelita. Uy, tama ko yung sa makita ang Facebook account ko, no? Conrado. Conrado Patinio. Minadabi, no? Okay. Sige, thank you so much kay RG. Ano yung lucky number mo, G? I-comment lang liwat sa aton nga comment section. Okay, next. Di na ta. Kay- Mayong gabi ng may surreal. Wow, nang lang sa ako. Nung hindi man maayoy na.
Kag sa mga kaalagad tada, ayi. Wow. Ay, sino nang inaayi mo? Meryl Joy Badoles Katoliko. Kamusta ka mo? Kamusta ka mo sa kilala na mo? Stay strong and have faith. Number 18 ko na kay Sir Neil Patterson Blanca Flor. Ang mas masakit para sa akon, sino ka sa kabuhi ko. Lalo na kung hindi mo siya kilala. Yun lang. Mas masakit din mo. Yawa ka! Wow, grabe si Sir Marco. Oh, pero witty Nami siya, nami. Number 1 ko na yung lucky number. Sige, sugot. Sorry na din yung mga lucky numbers mga kalahad. Number 18, 7, 9, 5, 3, kag 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, damo pa. Draw na ta. Tapoy ka naman na magulat. Tamarani ka na. Sige kay Sir Benedict Aquilio mayong gabi. Utoy ko sa kay Kuya Sarge. Anong utoy man? Sabi ano na utoy? Naulok siguro na hindi. Naulok. Utoy pa tao. Utoy, okay. Gets na naman. Nang tag na. Sige, salamat gid kay Sir Dan Aguirre. Good evening mga kaalhagad. Hi, hello Sir Dan. Kumusta si ano? Kilala ka na naman. Basta si Nini. Sige, salamat gid sa kay Sir Dan Aguirre. Ay, sabat na Sarah. Ay, kay Ma'am Joan Marie. Ma'am, may sabat ka gidiguro, ma'am, no? Para sa imo, ma'am, ano mas masakit? Ano mas masakit ka pamangkot? Ano gani una? Sino ka sa kabuhi ko? Kung ano man yung ano man yung labat mo? Sige, sabat lang. Wala tong ginanamon, ma'am, no? Mga 2 hours kami din. 2 hours. Tapos kagina, madraw ka na. Sige. Oy, Okay. ano pang tag ni Sir Neil, oh? Ay! Ngita barkada. Kaya, sino si Bero? Dito ba lang ko na? Si Wen, si Wen. Si Loberisa, Ligario, Merian. Marian Balbino. Pasok. Ay, nang! Ari man namin manikwaan ko. Idea, no? Kung nagapamati man si, si Ma'am Mary Ann Balbino. Sa imo, be? Be, padayag-dayag, be? Sige. Ay, Ma'am May na. Mali Meryl, sige. Salamat Joke lang. may tama kagid ya, sir. Sige. Kumatos ang hindi mo kilala ko. Ano man yung sino ka sa kabuhi ko? Tama. Oy, may gitawag. Oy, iba na ang Hello? Iba na ang tawag sini. Ang ringtone. Ringtone. Amo na ganyan. Naga-grow. Hindi pa di ka ba sure? Hello, maing gabi. Hello, Lagat Mai. Hello. Sino ini? Ay lang. Si Toto. Ay, si Oy, Toto. Toto. Kamusta, Tota? Okay lang. Kamusta da? Nasudan to da, ta? Baboy. Ay, baboy. Okay, to. Dire-diretso kita, Ano ko nang mas masakit? Ang hambalan ka o kung pamangkoton ka? Hintay, ang hambalan ka. Ano mas masakit ka pamangkot? Hindi ko sure eh. Alam, mas masakit ka pamangkot to. Ano ganito? Sino ka sa kabuhi ko? Or ano man yung labot mo? Pili ka lang. Anong labot mo? Ngaman. Anong labot mo kay nag-agi ka na sa kabuhi ko, gintuntungan lang ko ka, na. Nag-agi ka na sa kabuhi ko ka, Tapos makuton ka lang niya. Sakitan ng kutungot sa imo. Amo na. Pero nabatian mo na to sa ibang niya tao or sa special someone nimo? Ano yung mga reaction? Ay, siyempre, alagad rin, masakitan ka man kay tungod. Siya mo kita na mabatian mo lang, kumbaga. Ano kasakit? Ano ang rate mo from 1 to 10? 10 ang pinakamasakit. Pain scale.
Kumbaga, do ginakumos ang panipuso ang sa ginamba niya. Oo, sabi siya, mamalagay Number 10 ina. Oo. Ginakumos ako. Siguro Tapos ganun sina- level nila. Oh, sobra na sa tento, ano? Oo. Ginakumos imo nga Dughan? tagipuso. Puso, no? Ay. Ay. Paano to ginkumos to? Naggusto lang para klaro para gusto. Para may baluan na mo nito. Ang marami ano. Bakit say-say dito? Hindi mo ginayambal. Kung paano ginkumos. Okay lang, random man to. Oo. Tawag sinin? May ginhiwa ng gamay. Ano. Anyway, thank you so much, Toto. Anong lucky numbers mo? Ano na? Giniwa gamay. Magaliwa Oh. gamay. Oh, importante may tayo dako. No? Iwa gamay tayo dako, di ba? Sige, Ay, ata. paano yung mga lucky numbers? Ano pong nabinalaga, Dren? Damo pa. Oo. Oh, hambalang kaya mo lang Hambal lang. hambal kung ara or wala. Number 8. Number 8, wala. Okay. Ay, Next. isa pa. Next, Number please. 13. Number no? 13. 13. Okay, sige. Okay. Alright, thank you so much, Toto. Oh, may talamang yawon ka to. Si Kwan, si Papa. Si tatay, ginatamyo ko ng gabi. Kay Nini. Happy birthday, boss. Ha? Yung sino? Para buwas, happy birthday. Kay Sa sino? Kay kamahal. sino? Nini. Nini? Sinong nini? Sino si Nini Kay to? person gali. Sino si Nini to? Ako mangod. Ay! okay. Happy birthday, Nini! Kay Nini, Ano gani advance. pangalan? Nalaga, Dren. Ano gani yung tuod nga pangalan? Vincent? Giselle. Ano na? Giselle. Giselle Andrada. Oo. Okay. Sige, thank you so much, Toto. Happy birthday kay Giselle. May... Ano na? Ginatamyo ko man gali si Loybon ko gali niya sa Panay. Okay. At si Ariel. Tanan niya nga pamilya. Ginatawa kami ako. Oh. At si Yami. Oh. Okay. Pwede ka request Okay, ito pa. from the start. Alaga, Dren. From the start. Okay. Oh, sige. Thank you so much, Tuto. Ata? Ano yan, ipagubot? Tutugin kong buhan ko Ano nga radyo sa syudad sa Roas ang numero 8 ang ginapamatian mo? Wala na sa iba. 88.1 Kader FM. Inayan! Alright, thank you so much, Okay, Toto. thank you so From Panay. Bato, Panay. Lahat tang taga Balas, Panay. Semento, Panay. Duta, Panay. Lapok, Panay. Nagduga ang malamang barangay. Sige, pila na ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, may 12 pa ka numbers mga langga. Oh, nato dalang do may dugang padiginahan. Nari si Ray Kent Fahemos. Good evening DJ Yami kag DJ Pretty. Para sa akon lang ang masakit sinuka sa kabuhi ko. Pamangkuton mo lang ko sang amo sina kay wala na ta. Na mo na gid ang masakit pagkatapos ang tanan-tanan. Hambalan ka lang kung sinuka sa kabuhi ko. Pero happy siya. Ha, ha, ha. Sino ka sa kabuhi ko? Ha. Thank you so much, Ray Kent. Lucky number 6 ko na si Ray Kent. Wala pa 6, no? Ay, lucky number 6. Wala Okay, goods. Ay, may gabi kay Manny Arnold Barrera na rin sa Panay. Nagalantaw man sa Si Facebook Kapitan. Live. May gabi. Ay, kagawad gali. Grabe siya. Kay kagawad Arnold Barrera, no? Ang gabi lang sa imo da, no? Pala buha pala dagang bilog nga ano ha. Din siya subong dira sa ano kay barangay? Mutgani. Basta dira sa barangay nyo. Tapos na pala ni papakak to sa ano. Oo. Sige, salamat gid sa Noy Arnold, no? Ako okay, sige nabasa tan ni.
Sige, tag pa more, Anil. Basta ako na 18, ha? Tinapay mo lang ni. Sige, thank you so much sa inyong mga kalagad, no? Sa mga sabat ninyo diri sa atong istorya pamangkot of the night. Kag sa gusto pa mag-join sa liwat atong istorya pamangkot, ano ang pinakamasakit nga pamangkot para sa inyo? Ang sino ka sa kabuhi ko o kung ano man niya ang labot mo. Ikaw, babe, pamangkoton Ako. Anong mas masakit sa doon? Duwa sila. Amar ko gani kagina. Ito parehas man lang. Oo. Hindi. Kung ikaw mapiliwan, isa lang. Isa lang. Wala. Hindi na naman ang pili. Ano ba? Ano mas masakit? Sino ka sa kabuhi ko o kung ano man yung labot mo? Sino ka sa kabuhi ko? Diba? Both siling sina, wala ka sang place sa life ko. Oo. Or even sa heart ko. Ay, grabe. Pero kung ano man yung labot mo, okay lang mo. Wala ko labot. Hindi ko magpasalabot sa'yo mo. Okay. Wala mo dyan. Pero muna, no, para sa akon, sino ka nakabuhi mo? Kaya, daw hangin ka lang tuod, no? Nga, come and go ka man. Wala ka sang special place sa iya. Especially kung magambal sa tuod, mama or papa mo. Sino kaya? Tagugas pinggan? Limpyo de, di ba? Sino ako? Walang niyo. Agoy. Ay, kabe. Ako man, though, feeling ko, sino ka sa kabuhi ko. Syempre, usually, nababaton mo na nga hambal kay tungod may luyag ka taning i-advise, i-bullying, o kung naghatag ka sang kumbaga option sa iya, basi ara siya sa isa ka sitwasyon nga nabudlayan ka. But siningon, that person nga gina-offeran mo sang something mahalin sa imo, somewhat no may labot ka sa iya. That's why gani principle of care, kumbaga. Wow. Sympathy paget, principle of sympathy. Gusto luyag mo nga mangin part ka o kung mabatsyagan sang isa ka tao nga ara ka, diba? So para ka receive ka sang parehas sina nga saban nga response, sino ka sa kabuhi ko, dugin klaro niya ng nga wala ka gid sang parte. Wala ka sang special part. Bisan ka titing nga part siya kabuhi. Pero sometimes feeling ko dabi na obra lang na naton or nahambal lang na naton bangod man sa bugso ng damdamin kaysa sa akig, diba? Siguro nasa height kita sang aton emotions, that's why. Anyway, parehas man ang mabudlay. Pero kung ikaw lang naman papilion, diba? Wala lang, para lang to say. It's your choice. Pwede say kung may sawat kita nga duwa, at least, diba? Tama na mga langga, no? Ako kay Sabi, damo sing sa mga pamangkot sa atin, especially sa part sa mga tion, no? Nga nagadiwa-duha na kita. Napapamangkot natin, sino ka, how? Sino ka? Labot mo, how? Especially kung feeling naton do insakto gid aton nga desisyon, diba? Kung in denial kung in denial ka sa mga kamatuoran sa kabuhi mo, usually ang response mo sa iban nga tawo nga bisan actually genuinely naga-care para sa imo, mina negative. So siguro mina. Okay, sige. Thank you so much sa tanan nga naghatag na sila nga sabat. Kay Tita Monica Grand Floor Diaz, mayong gabi. Salamat gid. Sa liwat sa mga langga naton nga mga kalaga, dulaton namon inyong mga sabat or kung gusto niyo magtawag, welcome gid. Alas 8:30 pa lang man. Mag-play kita na isang pila ka mga music, no? Kung mga requested songs ninyo. Sa liwat sa gusto pa yung magsabat, pwede gid. Sabto niyo lang aton nga istorya pamangkot of the night. Nga ano ang mas masakit nga pamangkot? Ang sino ka sa kabuhi ko? O kung ano man niya ang labot mo. I-comment lang sa aton nga comment section sa Facebook Live or i-text or magtawag sa aton nga hotline number
0907-621-6650. Sa liwat, 0907-621-6650. Pag pinamangkot ka, sino ka sa kabuhi ko, sa tabayari na utang mo. Shout out sa kilala ko na alihog lang. Hoy! Kasi naman nag-utang kay Sir Neil, Blanca Flo. Kay Arnel, Kayari nyo na, maluoy ka mo. Kaya nagpanawagan na siya din, sa mga nakautang sa iya. Kayari nyo na. Sige, salamat, kid. Oras nato na 8:31. Mag-play kita na isang pila ka mga requested songs. Dari sa aton nga pagpangalagad sa aton pabalik. Iban pa nga mga sabat aton pagabasahon. Of course, ang aton nga ano tawag sa ganit? Pa-spin the wheel. Yes, pa-spin the wheel, mga 5 ka kalagad. mga lucky winners magadaog sang surprising prizes. Sige, magabalik kita matapos na yung mga matahom nga ambahanan. Stand by! Another day without your smile. Another day just passes by. But now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. 1,000 miles between us now. It causes me to wonder how our love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old.
other day, even wrote down the day that I fell for you. Now it's crossed out in red, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head, it's just all in my head. But you won't see me break, call you up in 3 days, or send you a bouquet saying it's a mistake. Drink my troubles away, one more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. My best was just fine. How I tried to be great for you. I'm flawed by design, and you love to remind me no matter what I do. But you won't see me break, call you up in 3 days, or send you a bouquet saying it's a mistake. Drink my troubles away, one more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. See, but now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. Sa araw-araw na gusto kang laging makita, nasasabik sa iyong paglalambing. Pag di ka nakikita, ang puso ko'y nanghihina, na para bang pag wala ka'y wala na rin saysay ang buhay kong ito. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo ang lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan.
Sa mga marinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa tungo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras 88.1, Kadar FM Philippines Standard Time, alas 8:45 sa gabi. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. 'Cause we was arguing ever since we. Alright, balik din mga nagamang kalagad sa aton pala tutunan sa gihapon diri sa Istoryahan Ta with DJ Yummy. And DJ Pretty. I guess I didn't try. Oras naton 8:45 na and may mga pahabol pang sabat sa atong istorya pamangkot of the night. Stop play. Anyway, mayong gabi sa kay Ma'am Angie Avir. Good evening, DJs Yummy and Pretty. Salamat, gid ma'am. Mayong gabi sa imo dira. Kag sa imong mga updanan no? Sa aton nga mga pamatan-on. Thank you so much, gid, no, sa reward sa padayon nga suporta kag pagpalangga sa Kader FM. May gabi kay Dorothy Joy Bileoso Danieles. Ano man niya ang labot mo nga question? Mas masakit ina nga question kay syempre kay ga-care ka man sa iya, then special man siya para sa imo. Mina iya sabat simo kasakit kid. Ano pa Sakit-sakit, ka na available nga, nakasakit lang. Damo pa, no? Dorothy Joy, damo pa sing available nga number. Ang ari pa lang diri, no? So meaning hindi mo na ni pagpilion. Kung wala ka ginapili niya. Hindi mo naman ipagpilion nga mga number. Ari na diri ang number 18, number 7, number 9, number 5, number 3, number 1, number 8, number 13, kag number 6. So sa mga wala na mo na mention, pwede pa available pa ina. Anyway, sa mga naganat ng mga kalagad nga gusto mag-enroll no? Sa mga eskwelahan sa Archdiocese of Capiz. And of course, sa ating Techbook School, ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz, nagapahibalo sa opening sa senior high school program. TESDA accredited school, no tuition and miscellaneous fees, free laboratory toolkits and uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makikangot sa St. Joseph Techbook Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. Musta da ang pinang-ukay mo na dahil? Okay. Ano naman, ikaw naman, oh. Okay, yung So, pinang-usdo. Sige, Okay, ang Talk Station Rojas nagapangita okoy is now hiring online English tutor. If you're looking for a job with a non-toxic and friendly environment, come and be a part of our team and be an online English tutor for Korean students. Annyeonghaseyo. Annyeong. Apply for a good basic salary, incentives, and benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave, and a chance for promotion or higher incentives
that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required and can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Ang mga benefits mga kaalagad, basic salary plus incentives from 15,000 to 25,000 and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off and full governmental benefits. You may send your resume through FB Messenger. We accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. We're located at Capiz Government Business Center, room 14, 3rd floor. Join us now. Talk Station Rojas. Alright, thank you so much. Ripa, sa mga kalagad naton. Ginapay ibalo nga nagsugod ng enrollment period sa Colegio de la Purisima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ang enrollment online. Magkadto lang sa official Facebook page Colegio de la Purisima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purisima o kung magtawag sa numero 6214-192 local 106. Sa Smart 0920-9534-104. Sa Liwat 0920-953-4104. Sa Globe 0917-564-7505. Sa Liwat 0917-564-7505. Para sa dugang nga impormasyon. Mag-enroll na sa Purisima, ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sa kalidad kag katoliko nga edukasyon. Madamo gid nga salamat. Alright! Hey! Yo! Number 14 ko na si Dorothy Joy. Sige, number 14. So, Mara, prepares ang aton nga tawag sini lucky board. Winner's board. Ay, Nagtawag pa ya? meron pa, pahabol. Sige, go na. Okay, 1 hi! minute lang. Hello, mayong gabi. Gabi. Oy, sino ini? Sino po? Sino? Sino no? Ay, si Sir Nono. Ay, Tana, grabe, gali, hi. pahabol Oo, musta Sir Nono? Kamusta si Sir Nono? Okay. Okay, Okay, man. good. Sige, maayo na okay. Sir Nono, nabatian mo naman siguro no atong istorya pamangkot of the night. Ano para sa imong pinakamabudlay nga pamangkot? Ang sino ka sa kabuhi ko o kung ano man niya ang labot mo kag ngaman? Ay, ang pamangkot niya, anong labot mo eh? Ay nga man, sir. Para sa imo, be? Ay, hindi ko na masalapit. Ano, sir? Ay kay, siyempre, may concern ka sa iya mo, tapos ay sambalo na ka nga wala kalabot sa kabuhay ko, di ba? Masakit na yan sa imo nga balatyagon, especially kung kakabala ka, palangga mo sa tapos gali ang imo nga balatyagon ginabaliwala ya. Abo. Grabe, ugot, Sir Nono. Ba, may ginapabati-batian ka, sir. Why man? Hello, sir? Sir! Sir Nono? Lulata na, sir, ha? Hello? Harap pagali, Sige, sir, may talamyawon ka pa, sir? Grabe ma. Ano na? Ayaw si... Hindi yung signal. Ano mo nga lucky number, sir? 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 Sir Nono? Sir Nono? Are you there? Are you there? Wait ito pa. Sir? Hello? Wala na. Lulata na. Kanugon, laki number na lang tani ni Sir Nono. Mas pwede mo pa ma-text, sir, Pero ma-draw na kami, sir. Ma-draw, ganyan. Mas spin the wheel na kita. Okay. Ari din nga malaki numbers, 18795318136 kag 14. Alright, mag-spin the wheel kita mo lang sa mga naka-join sa aton.
Bantayin yung mga lucky numbers. Manahin ninyo sa inyong Walang lucky gyapon. number. Ano to? Nagyapon. Bikin men. Baka naman. Sige, try natin sunod. First Ay, spin! wait lang, may hinang sound. Wait lang, wala. Basta may nag-text, sir. Wala pa. na. Ayun na. Okay, first number! Congratulations! Ay, may Sir Nuno, goro liwat. Hello? Ay! Sir, no? Ano yung lucky number? Sir? No. Ano yung lucky number, sir? Nang 9 kag 14. May 14 na. May 9 naman. Si Ma'am Jonah kag si Ma'am Dorothy. 17, 18 eh. 18 May kag... 18 na. Ay, may harap naman. 17 ka. 5. 17 pwede. 5 mayara na. Eh. Ha? Ay, may 8 naman. 19. 9. 19. Tama, sir? 17 kag 19? Okay. Okay, sige. Thank you so much, Sir Nuno. Mas pin na kita, you. sir. Thank you. Batayin ko lang, Jean. ah. Ganun na wala. No, ari diri ang mga lucky numbers. 18, 7, 9, 5, 3, 1, 8, 13, 6, 14, 17, kag 19. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ikaw na ba? Nalaga, Jean. Number First, 3. number 3. 3, Ma'am Lorna! Okay. Next number. Tan. Number ano na? 12. Number 12. Oh, wala sa may nagpili ka number 12. Okay, next number. Next number kita mga langga. Ay, naman yung na. Number 20. Common. Number Okay. 20. Wala naman nagpili. Number 20. Next. Pila pa? 1, 2, 3, 2. Congratulations sa may hawid sa number 4. Wala man sa number 4. Ala, grabe siya. Wala din yun dyan. Ay, kaya wala namin nag-join na iba. Natawa. Ilang tautin nyo. Nangit pa lang ilang tautin nyo. Join. Number 6. Ato, Si Ray Kent. Ay, congratulations kay Ma'am Lorna kag kay Ray Kent. Wala sa man nagpili sa number 12 kag number 20 kag number 4, guys. Pero ariin nyo nga mga nadag-an, tani. Number 3. Oh, grabe man. Thank you, Gitcha. Adi na to. Balik anay ni mga dali lang kita. Number 3 kag ano ito? Number si Ray Kent. Number 6. Tinapay. Just ka. Number 1, 150 pesos nga load. Number 4. Number 4, grocery tani. Wow! Pero wala yung pili. Sa dula naman sa kag. Ano to? Kag. Para na guro, ibalik na guro. Hinay! Number 20, tinapay. Ohoy. Kag number 12, ang number 12. Thank you. Langga, ang 150 ara sa number 1. Grocery, number 4. 100 pesos nga load ara sa number 5. 30 pesos nga load sa number 8. 11, 20 pesos nga load. Number 15, 500 pesos nga cash. Number 19, 500 pesos nga cash. Kag number 17, 100 pesos nga load. MG. Na mo na. Wala ka na pilian, Sir Neil. Number 18 sa tani. Thank you man, Japon. Ay. Parang naman 19 ka kag na spin naton dire. Sali ka pa daog. Anyway, congratulations sa kay Ma'am Lorne kag kay Ray Kent. No, thank you kag tinapay. Sir Ray Kent, kung gusto mo ko ang tinapay. Isa man lang ni siya kabilog. Pwede mo padamuon dire anay, no? Sige, sa mga wala nagdaog, better luck next time. Kisilingan gani, no, mag-join ka mo. Kay 1 to 20, ini aton nga mga numbers. Kagtanan, no, kung mas pinaton, pwede limagin ang magadaog. Like, subong, wala yung ipili. Si 4 to, no, si 4. Di wala.
diamonds on your wrist. Okay, sige. Hambal ni Sir Neil. Kay Nikki Simon Oleo, mayong gabi. Kay Bongbong Likionte, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man. Ever since And of course, kay Tita Malu dyan, mayong gabi. Sa kay Madam Yani Gale. Kay ng PB, kay Noy Japong. try. Natutok sila dila sa Subong. Sa kay Noy Jong, dila sa may Bangbang Street, Barangay Dos Rojas City. Mayong gabi sa inyo dila tanan-tanan. But everyone Wala kita siya po diri sa aton nga pagpangalagad sa istorya anta. Kata natin ang po sa aton madamo gid nga salamat. Kita sa masunod nga edisyon sa July 27 na naman mga kaalagad. Gihapon, same time, same station, same page, kag same faces. Yes. Wa suga japo. Sige, Diyos ko. sige. Alright, sa pangalanan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Ningning Wego, kagatang partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balga. Naging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. can Yan naman si DJ Yummy. And this has been DJ Pretty. Nga nagasiring, hindi importante ko gamay ka kung dako. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilay. Kagbasa yung pagtuo, Hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag, God bless Pilipinas! Bye-bye! Ciao, Good night, ciao! everyone! Good night! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. The best songs on the radio. Spirit FM. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM, DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM,
Pampanga. DWJO FM, Infanta. DWBS AM FM, Legazpi. DWMX FM, Isabela. DWRV AM, FM, Bayambong. DWVM FM, Lucena. DZEA AM, Lawan. DZGN FM, Sorsogon. DZJO FM, Baler. DZNS AM, Vigan. DZPA AM, DWWM FM, Abra. DZSB FM, Calapan. DZUL FM, La Union. DZVT AM, FM, Occidental Mindoro. DZWM AM, DWTJ FM, Alaminos. DZWT AM, DZWR FM, Baguio. Spirit FM 98.3, Masbate. Radio Maria, Tarlac. At Radio Veritas, Manila. Sa Visayas. DYAF AM, Bacolod. DYDM AM, Maasim. DYKA AM, FM, Antique. DYMI FM, Calino. DYOZ FM, Iloilo. DYRD AM, FM, Tagbilaran. DYWC AM, Dumaguete. DYRF AM, At DYDW FM, Cebu. DYDW AM, Tacloban. At sa Mindanao, DXCPAM, General Santos. CXDB AM, Malaybalay. DXDDAM, FM, Ozamis. DXGDAM, Bongao. DXGN FM, Davao. DXHMAM, At DXDV FM, Mati. DXMM AM, Hulo. DXSN, Surigao. DXMSAM, At DXOL FM, Cotabato. DXNDAM, At DXDM FM, Kidapawan. DXOMFM, Coronadal. DXVPAM, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove ci è odio,
Ikaw nagapamati sa emergency broadcast sang 88.1 Kader FM. Ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz nga may 600 watts power sa 88.1 MHz kag may pahanugot sang National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa St. John the 23rd Building, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City. 88.1 Kader FM is now signing off. Mga kauturan, ang pambansang awit ng Pilipinas.